muab nws pua tau nws cov lug, xab nws sau cov lug tsom xyaam, sau nws cov lug has coj mus rau tom qub, thiab me npaum has ob caag ob caag sau tus Thaum no teem nyob mas, thaum no teem nyob mas nyob lug puab rub tom rau Suav mas. Thaum twg yeej coj mus rau puab tso. Es puab muab kaw hab. Puab ke nws cov lug rau puab luaj na. Puab muab ua mus mam na. Puab muab ua mus mam lawm. Puab muab mus ua Facebook mus. Maiv Xab muab ke, Maiv Xab lub maiv ua, Maiv Xab nws ke nws has, has lug ob caag ob caag ke hu tus lug mas. Saib tuag taag lawm, hu loj puab cov tuaj, hu tuaj puab cov tuaj ces Puab me tsis xab neej puab tes txwv niam peb li. Puab twb txeeb peb ces peb has no puab txhib txhib peb txawm txheeb dlaab. Puab tej aav no tab peb txawm yog kwv yus hais no, tej aav thaum yog no kwv li xyav, tej aav hom no tej lab yog tej aav tej tej hom no. Xyoo no tej pob kws tsi zoo, tej nplej tsi tsheej, tuaj neeg ntub tuaj neeg ntau no. Txiv Laj Yeej tas, Laj Yeej, yog tej cuag koj txo txhua me peb tsi yuav tab yog tej yog, yog no tswv li hab aav ib hom no tswv li koj tsi pub peb mus peb tuaj mus no, txiv Laj Yeej, koj puag thaum ntub koj tseev peb tseev txo tej peb nyiam faib na, peb faib koj tub txua txua txo li tab thaum no na koj tseev muab txo tag nrho lug, thaum thaj txheej yog koj qhib laj txhab los koj twb txo pheem sau moos txo pheem koj lub qaab taj lug tod, laj kov me tseev txo mus rau tid peb tseev txo pem txwv. Kuv tsis nyob tau nruab puag khoob me tseev txo pem txwv tab, ces thaum no ceeb puab lug no puab tseev ua koj na. Es koj twb has thij puab thij puab txawm hais koj mus nrog kiag hab. Twb mus ib tug zug hab. Nws twb tau kiag na has nws tas, neb mus rau pob kws ces koj tso hov na nws kib moog nyob tsev ne. Tab moog ib hnub has nws twb yog tsi moog li tas, neb mus ua na. Has los tus puj, nws tas tus puj tsi kheev has tus puj, koj nug kheev. Tej yog kuv yuav mus ua na. Has hais los tas, tag kis na nag has na tas, nag hmo yim tais hu koj mus nrug yim tais hais suab zeb. Tag kis na has tas, yog muab tub qhua me tuaj tas yuav mus nrog pob kws tim pob tsuas na los, kuv yuav mus huam na. Taag na, xav xav ca li, pob tsuas ca quaj, tsi muaj npaaj txhij, npaaj txhij leb mus ces mus nyob tas nws tej tsaj tsi tau chab txhij. Ua es koj tam tau nug Lis Txaib ua. Lis Txaib hais li. Puab ib yaam, thaum ncaj ncees yog txeeb khaiv, puab twb txhib txhib li, tub txwv me cov peb cov twb yog. Mus kuv tes los laj mus hab, tas ua ntsuj pas yog peb li Hmoob lub plaub hlis ua, ua tau tsawg lub hlis lawm. Hmoob li plaub lub hlis. Lub plaub hlis ua. Hmoob plaub lub hlis. Ua ces lub plaub hlis peb mus ua lus li mas, peb yuj mas. Tau peb lub hlis. Tau ob lub hlis muab tau xwb mas. Ib lub hlis muab tau mas tab sis txeeb khaiv los zeem no mas koj tau chaw. Tub has tas puab tsi mus ka. Has ntsuv has ntau them las. Ib has tas ntshe tsi zeem mus ua zug. Ntais yus li tag nrug ntais. Koj thab nws puab ntais pob kws xwb cov laj. Ua li ko tub paub zug puab twb tsi zeem mus hab ka. Saib twb tsim nyog paab ntawd tsi paab hab. Twb faib laj twb yog. Es twb loj laj ua cas twb tsi yeem, ntxhais kiaj mus tuab plag twb tsi mus txheej hnub mas. ua yus xwb yog ua luam.